DCC wa Imenti North natongeretie kurukiri rugendo rwa thiri kuma taunine Mutindo mwanka Makutano. Gitumi kia rugendo ruru kiri thiri kagitene gaka ga siasa, niboritie antu batikethirwe bakiathuranwa gukurukira mirengo iji ya gisiasa. Ni aria baugite gintu ja ndwa gikeja kumira bo ta ekuru, ana na antu ba mawathe nibo bethagirwa bakiringika bunene. Ni aria nandi boritie antu kuthikira asiasa, indi batigetikirie gutumirwa nibo kureta ndwa kana kinya wagagia. Muthuri Muriuki na ripoti iji. Na nikenda gutigira kwina thiri, muthenya wa narua, ikundi bia ekuru mwanya mwanya ibaciumiritie na kwithwa bethithia rugendo rwa thiri kuma Mutino jwa Kangangi gwita Makutano, iri njira imwe kumenyithia mwingi ati kagita gaka ga siasa antu babiri kwithwa bagikira thiri, untu buria bugwati njara kinya ni munini wa county commissioner ndene North Imenti. Na ninashukuru wamama kwa sababu ya kujiunga pamoja kuhubiri mambo ya amani. Wakati kuna machafuko, wamama ndio huumia sana, kwa sababu wanabaki na watoto, wanabaki na wale ambao ni walemavu, wanaume wakiendelea na maisha yao, na sana sana vita ikitokea, watoto na wamama huumia sana. Ntuku ya narua tugwiritwe mono turi ekuru, na tukuromba thiri Meru County. Turiuria baria bonthe bochoite tofauti, bakiumara, bete bakiunjagia thiri micemanione yonthe ya MCAs, MPs, ngavana na inya senator. Na ndiuga batwi twijite arua ri, nkirungamaira civil society, nikenda twona tukungana na wamama kuubiria amani. Na batwi turi arume, itukwenda tuungane na akina wamama hawa, ndio tuubirie amani. Nontu amani nio gintu kiria kina maana. Twarwa turi arume, twarwa twi bau bangi, ukaigua wamama na watoto ibo baumiaga. Na nandi iromba riao, mono mono ni kiri asiasa, batigire ibagwika thiri, nontu kagita gakaingi, riria kwina ndwa na mbithukaniro, antu baria bethwa bari ugwatine ni ekuru na ana na antu baria bena mawathe. Na ndiriuga atiri, baria tucwaa nabo iti, na inya baria bocwa iti biu binene bia president, baria bocwa bia ma senators, baria bocwa bia ma governors, muntu nairombere kura nendie manifesto. Indi ukeja guciethira gi platform e mulengo fulani na nukwenda kwirombera kura, ugeeta kuthukia baria bangi, waegwa platform, tafadhali endia manifesto, ugeeta ukithukagia uria ungi. Ndiria riu nontu uni ntikwenda mbica inthuku iria nkwona thaa iji yambiritie, kwithirwa anasiasa, nukwona ngari cia fulani ikuurwa na maiga area fulani. Tukeja kwambiria uu, Kenya iji itikarika, na inya Meru iji itikarika. Tukuromba baria bonthe bakuromba kura bagatumira aana betu bwii. Itukuromba heshima kiri ekuru, itukuromba heshima ki thirikari yetu igita riri, na inya kura ciathira turikane tugacoka o Kenya o iji, tugacoka o Meru o iji. Kwa hivyo nitaomba pia vyombo vya habari, mjaribu kufocus mahali kuna amani. Wale wanasiasa ambao hawahubiri amani, hata pia mkiwapea blackout, wataweza kulearn na warudi katika njia ambayo inastahili, ili tuhubiri amani pamoja. Nkiripotera Weru Weekend, mbita Muthuri Muriuki.